Ydych chi'n poeni am ddyfodol ein pobl ifanc yn angerddol am eich pwnc ac am ysbrydoli'r genhedlaeth nesaf? Beth am fynd i ddysgu? Mae addysg yn newid yng Nghymru ac mae athrawon yn bwysicach nawr nag erioed. Yma yng Nghymru, bydd gen i'ch gyrigolwm cyffroes newydd i ddysgu, rhyddid i ddefnyddio'ch syniadau a'ch sgiliau, a chefnogaeth ar hyd y daith. Dyma'r adeg berffaith i ddewis gyrfa yn dysgu. Mae cyrsiau amser llawn a rhan amser ar gael, felly beth am gychwyn arni heddiw? Ewch i addysgwyr.cymru.